Oi bayap song naigradi ani takhum subscribe mani takhum magbrui takhum subscribe jak tei borok tabuk tukui tongo bayap song naigere borok ni tuku marok borok ni ada samorok naigere hari angka bayap song tini ani butui tok butui ani o takhum butui tong iko lo butui tisa na butui nai lagi na bayap song hari ke habun nai lagi seng butui bahai ke borok tikha naigere na butui color Dina lagi nang daw dogam khulung na bayap song sung takhum butui nai lagi na o haike dogo soi kulang jak yang tola bo ma haike pathor jak ko yang tui mane hamma yang tui nai lagi na ta bayap song oma hai khlai boro ada salayo tui nang layo bayap song hadik busung nai thotok beri mak tham tongo selamasa beri mak tham selamasa boro no hai khlai bisingo nedroi subscribe mani tako naro nai yang bisingo bo omosu khlai ada rejak ada bo rejak takari ada rejak tai tei rejak omo hai khlai nok tangjak tai net rui kina net rui hai khlai tangjak tai beri mak tham selamasa tai boro tui tongo boro tukunani bagai ba tuiyo boro thunani bagai omo hai khlai bayap song nai gira de iko takhum butui no khanable bayap song aro ani takhum masa tui tong khata butui tuisa tini first time ya tini bai tui bangkha omo kai nor nang puila video khlai phunu mani butui tuika tai belai naithok butui tei belai iko ekdom color naithok tai omo hingkai belai bokhiri bo belai kaham hinui sao baksa borok phiya ang songui chainai pore barogui chainai pore se ang saiman sene bayap song nai di belai naithok belai kaham ba belai naithok bayap song hingkai omo songui chaima nai bayap song sumo songmani video bo ang norno alda khlainai ta omo hai khlai nadi bayap song belai naithok eke bayap song norok omo hai khlai takhum rok rui butui chai tongmano ba butui tui rui borok no butui chai tongmano hambai bayap song ani channel no subscribe khlai kongai subscribe khlai di tai ani channel no nainani ta puri share comment khlai di.